Icya mbere na mbere, murabizi ko bisigaye bigoye kugira icyo umuntu ashikirije ku byo umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye avuga, kuko ibintu byose avuga akenshi usanga ari ububeshi. Hanyuma rero kuri ibi aherutse kuvuga ko igihugu gitekanye, Abarundi babayeho neza, Abarundi ibyo kurya rirya nawe bahaze, Abarundi mbere ko bari intashima, ni imvugo yo gushinyagurira Abarundi ugereranije n'ubuzima Abarundi babayemo. Nta Murundi n'umwe canke n'umunyamahanga ayobewe ko Abarundi bari mu buzima bugoye butabaho, kubera ko ibintu vyose vyankenerwa uno munsi Abarundi ntavyo baronka. Tugende kuri ibi avuga vy'umutekano. Abarundi nta mutekano bafise, kuko Abarundi baricwa, Abarundi baranyuruzwa, Abarundi baratotezwa, Abarundi barangazwa, Abarundi baratwagwa ivyabo na bikeyi bari basigaranye bakavyamburwa n'abategetsi. Ivyo iyo mvuga ko batwagwa ivyabo, iyo mvuga ko banyagwa ivyabo, nta muntu ashobora kubiharira, kubera ko uravye ibintu bagemurira umukuru w'igihugu n'umuryango wiwe, ntaho bitandukaniye n'ubutekamutwe bugira kabiri bwo kunyaga Abarundi ukoresheje ubwenge, ukoresheje amanyanga. Abarundi bakenye bamerewe uko bamerewe sibo bari bakwiye gushikanira canke kugemurira umukuru w'igihugu. Si ivyo byonyene, uravye ko Abarundi muri kino gihe bari mu bukene butagira izina, bari mu bihe bitoroshe, kubera ko ibintu byose byazimvye bifatiye kwiduzwa kwitakaza ry'agaciro ry'amafaranga hamwe no kwiduga ry'ibiciro by'ibintu bya nkenerwa. Uno munsi kuvuga ko Barundi babayeho neza, nakubwiye ko ataho bitandukaniye no kubashinyagurira. Naho rero rimwe na rimwe dukunda kuvuga ko hageze ko Abarundi babibona, bagafata ibintu mu ntoke, bagakora ibyo bategerezwa gukora kugira ngo bene izo mvugo z'agashinyaguro, bene izo mvugo zo kuza gucurira Abarundi mu buzima babayemwo, bene izo mvugo zo kuza nko gukindaga Abarundi bari mu bihe bitoroshe, kugira ngo zihagarare. Inzira rero yo kuzihagarika nuko ubutegetsi bene ubu bava ko hakaboneka ubundi butegetsi bushobora kubatunganiriza, bushobora gukemura canke gutora inyishu y'ibi bibazo umurengera vyugarije Abarundi n'igihugu.